MC wodi ya Timau Martin Kimathi na waruire rwarera Felix Kithinji Ntuo ni bonanitie kwanirwa kwao ni tware abunge ba Meru kwebere gitine kya mukariri giti wa mubunge wa Buri Mugambi Rindikire bari baba bugitari tingugo bisini arindikire ni bathirito bakibameneri antuko cionthe kinyambere ya mubunge ojo na atinogaga ni bongerete na kwira Rindikire kethira we na njuri yawe batibagitio bagatigira kithurano ne twitete akwana na tikarona kairigitike mubunge kiria gutungata kwa kibindi kebiri na ndi taura mutugikare agutwira MCs baba ni borite Rindikire gutariria kiria areterete akariba gishigo kyawe wakagita kare ethirito arigitine kya mubunge gwakenete muno ndikuona Rindikire akwingwe chairman okokas ya MPs ba Meru. Migambo ya MCA wa Timau Martin Kimathi Kombore ula wonene kugwirwa kwa nyuma ya mubunge wa Buri Mugambi Rindikire igoro kweberwa gitine kya mukarigito wa ngwatano ya bunge ba Meru gikeno kiria kigwatimbaru ni MCA wa Rwirwarera Felix Kithinji Ntuo bakiuga mubunge Rindikire kiria kyagwetie ni ndwa bakiuga rungamira ritinguge bobisi yawe kuba meneri andiri aliunga maturene jao nuntuguge Rindikire anene etro muruithania mtunguge ukuruja na kila mtu akirwana kawira mwangaza na kurana MCA mwankana ande kinyitira kurwa batu ageta mashinani akarungamira ntubange andikite batinya cukuru kenda bomba guturumaga ntura kuthugania ukuru kana mtu ana mbwe ena ume lakini kintu kirambite kuona kinya ntu bari tu bakuraga no ntu uteum mtu munene thuri ni antu omba guta kurungamira nchaguthi ciawe iruma antu na are au na bara ikuruma ne atongere thuri ni antu na kura muntu ucio echo ejere athiurukite agita akeza antu mbasari nguge were athiurukire nguge nene ne kuura na antu akariti ari kantu rutere au nguge yao ikura MCA na kurona MCAs na ayo ni ndaigwa ndake na muno nonto gintu kya mbere akuringwa kithanju kira gitiraumira kienine MCs baba ruganto Mugambi Rindikire ethirwa kirwaga nabo abati kwithira kiraga mukari nimbia bareterete kuma kirithirikari nene kana ni mirandi iri kwithirite akibakuberia so mheshimiwa kankwire ija mheshima na kethira utaja mheshima twagwita meshima ireko tika ukarandika yonza gori mtondwa narua ngaguru muno na ajumbe nonto ngogia kwira nene kumokuthurwa ore chairman wa MPs utege ntoreta Meru kana Buri ngogira nene waitere okuthurwa tika kurunga masane tigwita kawira mwangaza impeachment utebinge na nkorejo kokeje kuthoro into murume sana tika kuja rwire kuruma noretete mbasare ija rwire rera oruma noretete rami ira ciare to mheshimiwa Gatobu ira ciare tindisi ya Kinoti tone ugo kureta rami jarume bangi uyikueja orungamira ndakachi yaku kenda induma oni induma bakarete obera nchamba ciakwa na imurume ni to obakareti yau oni imbito kurania gokwanda giti kya MCA andi nani ankwire Rindikire oni otemakia inyo na nje cieku yonthe inyo weza na bare bonde inyo baita Somalia weza hapo oni otembinainia na ndikuria ri ureza ukambiria kwaria nturene kutira bera no bareterete stima kutira rairio baturwa stima urabareterete baruga ingana ciana beta kwandikwa kwa njeshi urabareterete baruga ingana ciana beta kwandikwa kwa polisi urabareterete baruga ingana ciana beta kwandikwa kwa AP urabareterete ingana cia arimu kenda weza kuga MCA angaimara mturwe tuturwira maramu na ogwe mubunge obure Rindikire na oni otino okamakia no tentisha kya mbere oguta kyabiere ogata 2027 no togugukira inyethira intebe ne tutapatana utuga turo turumete no turumitha yanto baku ambozi ochokeria anturi ogwo thuriro ibo wita kuga yes gikira kitu kana othuriro wito batetera muthiene MCs baba riwa kithomo kira Mugambi Rindikire ethirite akigwatana kyomba rumbe wembithi kuma maturene jao kya mieri 3 bariuga gite kung'ana na bakiuga gite kwambe weje utia bobwega bwanguge ituko support buru tukauga ana ibathomithwe lakini tojo twaire na kozi cha mieri 3 otora ni ujuzi mashinani ni upusi mashinani no ntoto umba kuora mtu eti kithomo
omba kuthomera waki bwa gwaka nyumba na maiga na mieri 3 eti mtu omba kuthoma gutuma sharani na mieri 3 eti mtu omba kumenya kuthithia mutundu na mieri 3 wacha kututumia kama wajinga tigo tujuke bia antu bariro raiba na right egutetero no ntuni ni bathuri batetera ke reporter to Wero Juma reakwari eto ni motuge kare.